Saudara semuanya. Bang Aye mau awali kata assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kalau kata tuan muda ibarat orang tuanya omongan kerawan, abang-abangnya kudu hati-hati. Pasti, Bang. Ini tuan muda datang kemari dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang mau diterima di sini dengan senang hati, Bang. Tentu barang jelas, Bang. Bang, abang kalau makan buah kemari jangan telan sama biji-bijinya, Bang. Lah, abang udah niat datang kemari, tapi kayak aneh belum tahu nih apa tujuannya. Kita jauh-jauh belum tahu apa tuh. Nah, belum tahu, makanya gue mau nanya nih, Bang. Bang, gua bilangin sama lu, ada siang, ada malam, tentu ada bulan dan ada matahari. Kalau bukan antara neng perawan yang ada di dalam, buat apa tuan muda datang kemari? Buset, perawan di dalam ada banyak, Bang. Buset, sebanyak apa tuh, Bang? Lah, nenek gue aja masih perawan. Buset, nenek lu masih perawan. Iya. Berarti. Gue coba tanya tuh juragan lu namanya siapa? Dengar gak lu? Kagak. Sama gua juga. Peggy katanya, neng Peggy. Peggy. Iya. Peggy di sini ada tiga, Bang. Buset, dong, aman. Lah, gue bener sih ada tiga di mari, Bang. Nama bapaknya siapa, Bang? Bapak Panji. Lah, ada juragan gue dong. Iya, sang penakluk ular, Bang. Buset, serem juga. Panji. Lu kan gak ada takut-takutnya kemari. Buset deh. Lah, abang lu kalau jalan ke Kemayoran hati-hati, Bang, jalannya licin. Daripada niat lu gak pada kesampean, mending lu pilih mati apa lu batalin. Buset deh, Bang, kita suruh ngebatalin. Tuh. Lah, lu diem aja, muka lu cerem. Pengantin aja di ngomong. Begitu. Nah, kalau juragan gua kudu diem hari ini mah. Oh iya, bener. Ini buat apa udah dibayar? Bang, gue bilangin sama lu, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasinya udah jadi bubur. Ya bener. Biar kata gua nanti mati kepalang tanah, kayak nantinya setabak gua bakal mundur. Belakang lu rame, bego. Ya kalau gua mundur pengantin 7 bulan. Ya, pasti. Iya. Ya, jadi lu bekerja tetep nih, Bang. Iya. Buset, abang, Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dibin Mata cari menantu, Bang. Iya. Pasang kuping abang terang-terang nih jawarannya nih satu persatu. Mana dia? Majuin aja. Tarik. Nah, jawara nih. Tuh lu lawan tuh anak pelor. Bang, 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 jadi luluan gua, Bang. Jangan takut sama gua, Bang. Geng ciput, geng onang, lu sikut gua tendang. Dan mana tadi kecil gua tantang lu jangan tinggal lagi. Cakep. Balikan si lu jual sini nih. Wih deh. Ini Bang nih, yang namanya kesenian Betawi, Bang, saya Bang tahu. Ya, iya, gua tahu, Bang. Iya, Bang. Jujur lu kita ini dah. Jawaran lu kayak jawaran lu nggak mau lu. Abis lu mati kali ini. Buset, nih gue masih punya lagi. Jagoan gue nih. Lu mau ngapain? Bang, berani lawan dia. Lu mau ngapain, Bang? Lah, jawaran gua nggak ada yang kecil. Tuh. Iya. Lu berani nggak? Ya, jagoan lu takut. Ya, coba dulu nih, balik dah. Ayo, coba. Tunjukin. Iya. Weh. Lu hari ini di tangan lu dah. Udah, jangan banyak-banyak. Lu ulang tahun, langsung ulang tahun. Kita jam 12 mau ulang tahun. Oh, gitu ya. Jam 12 malam apa siang? Siang gua nggak keseleo apa. Dia mau apa nih jawara kan ini? Ini yang badannya kayak karung boni. Lah kan kembaran lu. Pak, Pras, makan tutupin dulu, Pak. Iya takut kelas lagi. Dia mau tukang makan. Gedean, Bang. Lu takut lawan dia? Main banget. Iyalah. Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi lu lawan gua. Lu kayaknya mau apa? Salah nih lawan lu. Berani lu jawara. Bukan. Celengin bagong. Buset. Emang lu dengar nih Ciki ini jembatan yang perak pulangnya Krisna. Yang begini dibilang jawara, badannya aja kayak celengan semua. Gitu bang, gitu bang. Bener. Nih gua Gak salah itu mah gak salah. Bang kebayaran lama duren sawit, jalannya muter lewat Ragunan. Nih jawara lagi butuh duit karena bininya mau lahiran. Kita aja belum. Lu kalau panting bisa-bisanya aja lu. Buset dah. Bang, dengerin baik-baik nih. Gua dengerin. Anak badut naik kuda dalam rantang ada bihun. Iya. Biar gendut biar bogel tapi tampang gua mirip Kim Jong Un. Kagak salah lu. Kepalanya aja segala. Kan tangan lu sama dia kegedean tangan dia lu sekali gambar juga hancur muka lu. Kan ya kerasa. Ntar lu mau punya pantun buat lu nih. Tadi lu bilang dia siapa? Kim Jong Un. Kim Jong Un. Bang jalan-jalan beli bihun pulangan naik bus. Yang begini nggak tuh Kim Jong Un mukanya aja kayak Teletubbies. Gua nggak mau nolongin nggak sih? Mampus lu. Lu dengerin nih, pasang pelampang sudah ditata, badan gusar depan penghulu. Bukan tampang yang gua pinta, seberapa besar permainan lu. Jadi Sikat! Bener jangan lama-lama. Lu tahu nggak tai? Bang, kepala hijau di sebelah. Siapa sih bala yang hijau? Jujur gua mau ini. Jubir lagi yang ngikutin. Bayar kayak lu pulang jalan lu. Bang, kelapa hijau di sebelah tuh naik perahu lurus jalannya. Iya. Udah banyak jago lu yang mati nih, gua kasih aja jurusnya. Gua mau lihat. Sik. Malu-maluin aja lu. Kayak kayak yang iya. Kagak tidur. Malu bang semalam bininya lahiran jadi kagak tidur dia malam ah. Belum apa-apa, minta mudik masalah iya. Aduh, Bang. Segitu doang permainan lu. Gak usah banyak-banyak kalau banyak ke rumah gua. Ngapain lu? Seduhin gua mie. Makan dulu sama lu. Iyalah. Oh enggak, gua paling dapat daerah doang. Lu banyak. Oh, enggak. Isinya. Sen badannya gede gajah. Gua juga bisa bang, klub klip lampu di Cengkareng, bawa pikulan duduk selonjor. Jangan kelip, jangan meleng, kenalin bawa punya pukulan. Jadi lu punya pukulan SK. Benar. Yang joget-joget. Dangdut itu mah. Dangdit. Dangdut. Perut lu sakit juga. Lu nggak tahu tadi apa? Lu bro. Muter-muter gimana tuh? Buset. Perut gua aja semel liat lu. Curang lu. Gua kagak mau tahu. Dalam rantang ada ikan teri, gua mau nantang lu jangan lari. Jangan nggak pada lari kan mau ikan jiwa gua beli. Tadi lu kuat lu lihat. Udah lu jagoan mulu. Lanjut nih. Jagoan lu nih, jagoan lu. Kasihan kasihan dia belum makan bego. Kasihan lu orang belum makan belum dipotong dagingnya nggak ada kan. Buset. Gimana? Rumahnya semua jagoan lu udah pada rubuh. Jawara gua udah kagak ada lagi ya. Abis itu tuan muda udah mulai masuk. Buset, tapi ntar dulu bang, masuk-masuk aja lu. Buset. Gua kasih makan lagi mau nggak? Apa tuh? Jangan lah. Gua turunin. Jadi gua turunin. Ya udah gua turun dah. Gua turun kemana? Yang penting jangan turun berat nggak? Jangan turun berat kan? Nih gua udah turun nih, gua turun berani nggak? Gua lawan lu. Lu lawan gua kalau lu berani mah. Kagak nanti juga bakal mundur. Iya, kamu lah kamu. Jubir gua turun. Bayaran dulu ya. Makan aja nambah ntar makan. Tantang gua kali ini. Lu nantang gua. Ntar lo kena nggak? Jubir gua dibikin. Nah. Gua kata jangan nyuruh gua turun. Tadi nyasar. Ya, ada yang masuk. Kagak, gua nggak jahilin sama gua. Gua kata gua. Woi, si panjang, awas. Wah, ternyata ada pemain selundupan ya. Lupa. Jubir gua digalahin. Wah, kurang lu lah itu jangan. Curang kakinya panjang. Wah, lu. Emang enak lu. Gua ada jawara gua. Cok. Bang, tukang laksa dagangnya walau mau teriak pasar keranji bang. Ini gua gak pengen nih jawara lu cuman pada bisa berantem, tapi gua pengen denger dia pada bisa ngaji. Jadi jawara gua harus pada bisa ngaji. Lah gua udah bisa bang, anak Betawi kan kudu pada bisa ngaji. Bang, gua bilangin sama lu tunduk ketan jadi uli, ulinya kudu ditepein. Emang paling enak. Bertahun-tahun anak kampung juragan bisa ngaji si keh yang abang minta, insya Allah bakal dibawain. Coba deh kita dengerin bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana bang? Soal berantem udah tuan muda ladenin, soal maju udah tentu abang dan saudara semua dengerin. Ya iya bang. Apa ayah sama tuan muda udah boleh masuk, apa masih ada syarat lagi bang? Udah disebutin semua bang ya syaratnya bang ya. Buset, dah, ane kasih pantun terakhir nih bang ya. Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangganya tinggal satu tuh petikin bang. Mantu yang begini, ayo mangga bukan sembarang mangga, mantu yang begini yang baru-baruin bang. Buset, dah, jadi ayah sama tuan muda udah boleh masuk. Udah boleh masuk bang. Jadi bang sebelumnya ucapin lagi assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.